Puila ono jotono lamsogo chini S Tipra channel o. Tini norokni bwskango chwng mangpili kotor haiya khe update kotor chwng tubui phaiphiyukha. Abo hwnkhe Agartala ni mangpili. Porcha Bharatiya amchaio khopjak Tiprasa khorokbwrwi bara tongtwtwi drugs baniya khaimani thik tinini jorao manjakha naimathangrok bai. Oro tabuk kok sajaknai khe hai se, omo hai chikon mikon drugs phalnai, chanai, aborok tongnaino. Phiyaba obo buphuru thakno, obo buphuru mwthakmano, tabuk obo joto lukurokni khugo okhorjak. Phiya tabuk S Tipra channel sanani muchungmani khe hai se. Sudu obo S Tipra channel simi sana muchungo haiya, joto lukurokni swngmung. O chikon mikon phalnairok abo buphuru mwthakjakno. Phiya tumuno mwthakjaknani hwnkha hinkhe yaphang tubunai, yaphang phalnai, a bororok romjakya sak, a bororokno sikha riya sak, omorok choli tongnai. Phiya tabuk a borokno se sabo romkha. A yaphang tubunai kotor kotor baniya khainai abo sabo. Tangwi borokno romwi maya wngkha. Borokni bwskango eba borokni ukologo phan gwnang borok da tongwi tongkha na. Aboni bagwi da borokno bo romwi manliya. Tabuk swngmung achaijak. Norok nai tongdi. Tei norok tamo sana muchung? Khajang takhuk tei bukhuk song, norok comment khaibo sai mano. Phiya S Tipra le obono sana muchungo. Yaphangno romna nangnai, haikhe se buchuk painai. Yaphangno romya hwnkhe buchuk kunu somoi phano paiya. Aboni bagwi tabuk joto lukurok thansa khe bachana nangnai yaphangno romna bagwi. Yaphang tabuk porjonto romjakya kho. Aboni bagwino buchuk bo choli tongo. Borokni nok bara tongmani gana gini bolongrogo mankha, tei gari bo mankha, tei rang bo logi bo mankha. Borokni bisingtwi kwbangma Tiprasarok simiya, kwbangma dophani borok derai tongbaikha. Borokno bahai mwthak mannai, obono tabuk naisigwi tonglaio o hani eba Tripura hani lukurok. Norok nai tongdi S Tipra channel, tabuk norokni bwskango chwng mangpili phunukganw. Borokni yago tamo tamo mankha tei borokno bahai khe romkha naimathangrok. Norok nai tongdi S Tipra mangpili. Sub Inspector কমলা সিং একটা ধলেশ্বর 3 নম্বর রোডে একটা রেড কন্ডাক্ট করেছেন। বাড়িটা ছিল বিকাশ চক্রবর্তী। উনি বাড়ি থাকেন না এখানে, উনি কলকাতা থাকেন, কিন্তু বাড়িটা ভাড়া দিয়েছেন। ইনফরমেশনটা ছিল ওই ভাড়া বাড়িতে ওনার অনুপস্থিতিতে কিছু ড্রাগস আদান প্রদান হয়, ছেলেরা আসে, ড্রাগস নেয়। এই ভিত্তিতে ওসি ইস্ট আগরতলা পিএস এবং অন্যান্য স্টাফরা রেড করেছে। রেড করার সাথে সাথে আমরা প্রচুর পরিমাণে একটা কমার্শিয়াল কোয়ান্টিটিতে আমরা ব্রাউন সুগার আমরা বরামদ করি এখান থেকে। দুই packet brown sugar পাওয়া গেল এবং যে ড্রাগসের বিভিন্ন টুলস তৈরি করেছেন, প্রিপেয়ার করে টুলস, ওই ওয়েইং মেশিন পাওয়া গেল, দুটো Android mobile phone পাওয়া গেল এবং প্রচুর পরিমাণে কৌটা পাওয়া গেল, খালি এবং ভর্তি। Obo bahaino belai mangpili kotor. Forester bai lok sonairok belai khe jak nanglainai. Aming bai swi riphil laima hai khe riphil laimani. Paithago hwnkhe manjakha tei driver kharwi thangkha. Obo hwnkhe Sibaijala district ni Chorilamo khopjak, norok nai naidi oboni mangpili.